Сәлеметсіздер ме достар, сіздермен мен Алмаз, Мираш, біз Темірлан және біз пазл құрастырамыз. Біз ана видеода айттық, иә, пазл құрастырамыз деп уәде бердік, иә, міне пазл құрастырамыз. Міне мынандай пазл. Мен осындай несіне қараңыздар, мектептегі деген пазлды жасаймын. Енді бірінші мен осы шақтан не Америка капитан, капитан Американы құрастырғым келеді. О, міне мен таптым бір бөлігін. Не, рахмет Темірлан. О, міне тақ. Не таптық. Және біз видеоны түсіру алдында біз міне қараңыздар. Халықты құрақ қойғанбыз. Міне халық. Так, тоқтаңыздар. Не, мен тауып алдым ба бұл шегін? Так, мен мынау шелек. Міне достар, міне Америка капитан. Қараңыздар. Достар, мен Америка капитанын бар ғой, қорғанатын нәрсесін таптым. О, қараңдар, мен железный человек. Міне, дұрыс. О, міне дұрыс па? Алмас дұрыс па? Қалай бүкіт дұрыс? Жоқ, дұрыс емес. Так, мен железный человек. Давай. Так, Темірлан железный человек құрастырып отыр. Так, мен біз осы телефонды біз Керек. Так, достар, міне кішкене таяқ қалдым мен мынаны құрастыруға. Міне. Және. Так, тағы бір бөлшегін табуымыз керек, достар. Так, Америка капитан. Так, достар, қайда? Мен түк түсінбедім. Менде. Мен железный человек. О, бір бөлім. Железный человек ба? Ой, камера. Так. Так, теперь. Бұл бағана камера шығып, кешіріңіздер, достар. Ал бұл енді осы. Жарайды, бұл сіздермен біз Алмаз, Мираш және Темірлан. Бұл бірінші бөлім. Пока. Екінші бөлімді біз ертең түсіреміз.